Oke, boa tarde. Tarde. Di'ak ka lae? Di'ak. Ade, ita konversa uitoan halai ba seks bebas. Bele? Bele, bele. Adik ne'e doben iha? Doben la iha. Ah, oke. Adik, tuir adik nia hatene, durante ne'e ita ne'ebé, ita haree dala barak, imi-nia maluk feto sira. Sin. Eskola la hotu, eskola foin mak hahú, derrepente nia isin-rua, depois para tiha eskola, i mós kursu labarik, isin-rua, depois balu terganggu sira-nia mentalidade, entaun balu foti desizaun tara an, oho an. Tuir adik nia hanoin, hanoin saida mak ita bele fó ba ita-nia feto maluk sira. Tanba iha ita-nia sosiedade, ita-nia leet, barak mak hasoru problema ida-ne'e. Di'ak, tuir ha'u-nia hanoin, liafuan ida seks livre ne'e, se wainhira ita sei namora ka foin koñese malu, seidauk to'o iha kazamentu ka to'o iha altár, hanoin ne'e seidauk bele halo relasaun ka seks livre ida-ne'e, tanba ne'e bele estraga ita-nia futuru. Tanba nu'udar feto, ita tenke hanoin ita-nia futuru. Tanba Timor presiza ita-nia forsa, talentu ne'ebé ita iha, halo hanesan para ita bele la'o ba oin. Lalika hanoin ida seks livre ne'e. Namora bele namora, mas liafuan ida hadook an husi seks livre. Tanba ha'u iha feto maluk balun ne'ebé seidauk, nia idade seidauk avansa ba iha atu hola mane ka hola mane, maibé sira bele hetan ona bebé. Hanoin ne'e la'ós atu konta feto maluk sira, maibé hasai hanesan mensajen ba ita. Atu buat ne'ebé kada vez ita haree iha ita-nia sorin-sorin, ema dala barak tara an, ema dala barak halo abortus, ne'e mai husi ninia hun ne'e husi seks livre. Tanba dala barak ita monu lalais ba mane nia lasu, entaun ita haluha tiha ita-nia an, katak ita sei iha joven, no ba ha'u maluk feto sira ne'ebé mai husi foho, mai iha sidade, ita mós oin funu hela, entaun ema, ita dala barak mosu ba mane nia lasu, entaun ita bele halo tuir sira-nia hakarak, no situasaun ida hamil di luar nikah ne'e bele akontese ba ita, no dala barak ita hanoin barak atu abortus, no bele mós ita bele oho an. Tan ne'e ba ha'u maluk feto sira, hadook ita-nia an husi seks livre ida-ne'e, tan ne'e aas ita-nia dignidade sei hanesan feto, keta husik mane sama ita-nia dignidade. Oke, adik. Tuir adik nia hatene, husi seks livre nia vantajen no desvantajen. Sin, tuir ha'u-nia hanoin, seks livre nia vantajen la iha. Tanba seks livre nia vantajen ne'e hanesan, sai hanesan tuir nafsu de'it, entaun halo kontente de'it nia an. Liuliu ba mane sira. Dala barak sira hanesan namora ho ita tanba de'it ita isin di'ak, tanba de'it ita-nia isin, entaun se wainhira sira goza hotu buat sira-ne'e, sira bele husik ita, entaun ita mak terus. Ne'e mak ba ha'u vantajen la iha, nia desvantajen barak. Mosu abortus, mosu feto tara an, hanoin barak, bele mós stress. Nia desvantajen. Oke, adik. Ita ko'alia kona-ba namora. Namora ida saudavel ne'e mak oinsá, adik? Tuir ha'u-nia hanoin, namora ida saudavel ne'e wainhira ita suporta malu atu atinje ita-nia mehi. Suporta malu wainhira, ezemplu, fó hanoin ba malu, estuda hamutuk, sharing experience, sharing esperiénsia, no berbagi. sosiedade sei hanesan feto. Atu nune'e ema labele sama ita-nia dignidade. Ha'u-nia naran kompletu Arcangela da Conceição.